Fe all ochr gweithrediadau'ch busnes fod yn eitha cymleth. Mae'n dibynnu ar ba fath o fusnes sy gennych chi, ond mae gweithrediadau'n cynnwys sut y byddwch chi'n cynhyrchu, yn storio ac yn cyflenwi'ch cynnyrch. Mae'n cynnwys penderfynu ymhle y byddwch chi'n gweithio, pa offer y byddwch chi'n ei ddefnyddio, sut y byddwch chi'n dewis cyflenwr a sut y byddwch chi'n rheoli'ch stoc. Ond, nid dim ond i fusnesau sy'n cynhyrchu pethau y mae hyn yn berthnasol. Mae gweithrediadau a rheoli adnoddau yr un mor bwysig i bobl sy'n darparu gwasanaeth. Os ydych chi'n fusnes sy'n darparu gwasanaeth, rhaid i'ch ystyried ymhle rydych chi'n mynd i weithio, pa gyflenwyr sydd eu hangen arnoch chi. A sut rydych chi'n bwriadu pecynnu a darparu'ch gwasanaeth. Enghraifft, a fyddwch chi'n mynd i adeiladu cleiant oes angen ystafell hyfforddi arnoch chi, neu efallai eich bod chi'n defnyddio gweminarau neu ddarpariaethau eraill ar y we. Ac ar gyfer unrhyw fath o fusnes, does dim ots os ydych chi'n cynhyrchu nwyddau yn tein darparu gwasanaeth. Rhaid i chi sicrhau bod gennych chi'r systemau a'r gweithdrefnau mwyaf priodol ar waith. Mae angen sicrhau ansawdd eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth, ac wrth gwrs, eich bod yn rhoi sylw i bob gyfyniad iechyd a diogelwch a'r holl ofynion cyfreithiol arall. Mae'n dipyn o dasg yn diwedd. Mae llawer o help ar gael gan sawl gwahanol ffynhonnell. Gallwch chi bob tro ddechrau drwy siarad â'ch cynghorydd busnes yn Busnes Cymru. Fel neu hi wedyn eich cyfeirio at y bobl iawn neu i'r lle iawn. Wrth gwrs, efallai eich bod am gael help gan arbunigwr, gan asiant eiddo masnachol neu syrfeiwr siartredig enghraifft. Ac ar gyfer materion iechyd a diogelwch, mae gan yr awdurdod iechyd a diogelwch wefan ddefnyddiol iawn sy'n llawn gwybodaeth a chanllawiau. Y cyngor gorau yw mynd gam wrth gam. Meddyliwch beth sydd ei angen a pheidiwch â gor-ymestyn eich hun. Ti'n gwneud gormod yn rhy gyflym yn dda i ddim i neb. A chofiwch, does dim rhaid i chi wneud popeth eich hun. Mae cael y bobl iawn yn y lle a cael tîm da sy'n gefn i chi yn affeiliad enfawr. Wedi'r cyfan, does dim pwynt i chi geisio datrys problemau cyfrifiadurol os nad ydych chi'n arbenigwr yn y maes. Ac mae mynd ar ôl cyflynwr neu archebu ystafell hyfforddi'n dasgau y mae cynorthwyydd yn gallu gwneud. Y geiriau allweddol yw rheoli eich gweithrediadau a monitro adnoddau. Rheoli a monitro, nid gwneud o anghenraid. Cadwch eich llygaid ar y darlun mwy. Gwnewch yn siŵr eich bod yn ymwybodol o bopeth a bod gennych chi weithdrefnau adrodd priodol ar waith mwyn sicrhau bod y wybodaeth ddiweddaraf gennych chi o hyd. Wedyn, fe welwch chi nad yw pethau mor anodd ac yr oeddech chi wedi feddwl.